Grandfather, dada. Grandmother, dadi. Father, baap. Mother, माँ. Daughter, बेटी. Son, बेटा. Brother, भाई. Sister, बहन. Nephew, भतीजा. Niece, भतीजी. Cousin, चचा ताया के बच्चे. Uncle, चचा. Aunt, फूफी. Stepson, सौतेला बेटा. Stepdaughter, सौतेली बेटी. Stepfather, सौतेला बाप. Stepmother, सौतेली माँ. Adopted, गोद लिए गए बच्चे. Siblings, बहन भाई. Husband, शौहर. Wife, बीवी. Bride, दुल्हन. Groom, दुल्हा. Daughter-in-law, बहू. In-laws, ससुराल. Maternal grandmother, नानी. Maternal grandfather, नाना. Happy family. Thanks for watching Milhan series. Like and subscribe.